Management Development Institute of Singapore, MDIS, memberikan klarifikasi resmi mengenai gelar sarjana Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka. Institusi pendidikan tersebut menanggapi polemik yang ramai diperbincangkan di media sosial. Manajer PR Communication MDIS Gabriel J. Tan menegaskan Gibran merupakan mahasiswa penuh waktu di MDIS dari tahun 2007 hingga 2010. Beliau menyelesaikan program Advanced Diploma, kemudian melanjutkan hingga memperoleh Bachelor of Science, Honors, di bidang marketing yang dianugerahkan oleh mitra universitas kami saat itu, yaitu University of Bradford, Inggris, urai Gabriel melalui keterangan tertulis pada Rabu, 1 Oktober 2025.